Mondol Mahila Congress Committee atumpen tor program ajaimek pangcheng ponbom. Panjan poiseng tiarong pen tarapung kacheleng jia towar MP Horen Singh Biari deng pen long ekang pupon. Chingchulang so LP School Pachua Klamalong APHLC Committee keseng. Oil India Asian Company atumpen den takhada hawaraju jang thukiri patihurnut. Hanjanglangso Press Club 9 Foundation Day Katalon. Richomili Baptist Church Youth Department pen patir piponsi Food Fest pemanpon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjoi thai bertang ton pen. Arkoi ni phaing koi rapliar ni Karbianglong Mondol Congress Committee atumpen Phuluni Mahila Congress Committee Office along tour program amai dengpon bangso mayalong Chethan Chimumpon, Lasonsi, Non Kevangji, MLA election nang libom lo Lasonsi, ilitum koson pensi, ilitum Chipahay pon nang Jila pen ning sivet pen, dotip nang Jila pen along tin polling station ta PCC along PMCC sengpon rapet nang Ji Lasonsi, Non Kevangji election nang niliaprang PCC la pen PMCC Chiparay vek nang Jipu, hey huyalam Chethan pon. Lapen non kevangji election mate MLA election na hot ongdung Mahila vote pensi chipahay pon vekji pusi pini Mahila KMDC President Rina BPI hinpen nang pachinipon. Bang sopi BJP along kedodun bom bangke babang piatum Congress along nang chipa ogdun putha than pachinipon. Lasonsi bang somay along aluhi chitong dun Rima BP President District Mahila Congress Rinukati Sopi General Secretary District Mahila Congress Kanam Ing TP General Secretary Sanjib Teron, General Secretary District Congress Vidya Singh Be, President Phuluni Mondol Congress Sundoring T, Vice President Lapen Lison Terang, General Secretary Atumpen Chitong Dunsip, Bangso Amay Long Ing Samjin Pen May Pachunpon. Hawar Kehat Pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Ay pon ke non ke yang election apan Mahila pen ongdung abut pipon si cipai ponji kapen PMCC G2 polling station along PCC along PMCC keseng pon petang FG apansi nili survey ke ba atema nili tum Guwahati G2 alliance ke doa putak pensi nili tum hai ponji lapen BJP sarkar ke claim amethang cicini ke mira cicini Isining arong dun thumimi alam ke lehelo tarapung hawar jasemet abatay-batay kaningri ke towar henlo lasi BJP sarkar kachari pon tim Karbianglong kethek dinga tumpen mathapon si mesen na towar kilong jiapan MP ari dengpen long ing pupon tanglo lapen kuti plikep sosya tangka panong piponlo Pinpur me lakhang ko rapon nilib MSC constituency ke parlo panjan poisa ing tiarong pen ke kenglep tarapung kachileng jia towar mesen na towar kuti plikep sosepen semar ponpo lapen MP Horen Singh Biari dengpen long ita ing pupon labang solong ekang pupon anerlo porpai sira chitim malom pensing pupon labang so amaya long aluhi sarpo KSC tim Karbianglong songjapo MP Horen Singh Be lapen alang long nang kiduna risang hotum lapen anparta nilib local MSC Pubitro Rongpi nilib VDC chairman Timothy Teron nilib BLCC chairman Winson Ronghang nilib Chukihula PHC Dr. Tensing Ingti nilib along ke theki ding man peng ke do SGB lapen GB ong dung tumpen chetong dun aluhi atumaphan Karbia pohopen arwak ponse aluhi pachinipon labang so amaya long kiduk nay agang bura mate GB atumaphan sitami tin ban nini MP ari dengpen ronpon labang so towar kilong pon lok lake jasemet nilib BLCC chairman lapen nilib VDC atum kamatha kachipaduk pon na joglo puta tarapung ke do hawara datum jasemet choro lamte pajirpon lapen adun thu jasemet tim Karbianglong kachari pon CEM MP ke hayat tumapan kachoro RD dojot pipajir pon panjan na pentara punga chileng jia towar kekeng lep kekeng sa towar long pupusi rada tumpen ningarong alam thi chipaklang pon nilipen Mosesteron 365 News India pangcheng daptang pola sa long etame pini nang somik lo dan non ita chok lo non tender ke kolji fan ready lo kana kuti sing sono sa kuti kebra hini sose cha engineer
engineer ke dak lai trong kar beng long pun silang lu ko non la timung sang udah lo si in charge lo kiceng yang mati ko nang ceng masaran asi kapjen ben ceng ko asi nil ka target lo arwi nang hir he ku si dubar bang tang mai la so target ben se di kam bang tempon ko Phaing Koira Police o Cheng Thenta constituency arlo Therebasa polling station Chingchulangso LP school Pathuak Lamalong APHLC booth committee sengpon Bangso ke sengalong Hawar ke hat LA President Suren Kramsa Nomati constituency Central Committee President Hon Sing Timung Secretary Prabhat Rong Pharatum Chetongdun Roel Terang Aphansi Chedon Sarpen Therebasa polling station APHLC President Arpu Pekpon Siksidul ke dolo sita ilitum kapang thekthea joini ason kisum phonanglu lasinon nilitum APHLC asong pen siksidul ingtang nang jipu lapen imithang karbia khei lapen inglongara datum ke jogwan pen ke dolongji lapen autonomous state longwek nang jipu nilitum APHLC asong pen pini chingchulang soalong rada tumpen chethan pon puta APHLC hawar ke hat LA President Suren Kramsa pen pachini pon Pini bangso ame along haladak arada tumtami khei cherai kom nangji khei jogwan pen dolong nangji pu matha pen rat chitusi maing samjin pen pajut pon Wuthunga ji pen anan be 365 News India Padak hedong tinglong jumat ini jadi tumbang ke inglong puno arlok puno karbi ko nama ke do haladak ke PSLC etum ciklang dek po dam dek po pente klem rapet dam rapet ye phan se bangsi ni tume kabor i athe ma siksidul puthak sinili tumbang ke manglor siksidul ke kelong tanglor sita me bangso siksidul pang tang te jok si non puta son cheplang del bisaralam siksidul kang tang te jok si kang thilang so incident ta nang cheplang long po Pete siksidul dia bangke siksidul ajo bangke arni wangdet apisi arlulut longji siksidul dia pasopen arni cilut liangko si angtan pen ke wang anatum tum ajara kam lev do pusitame atum arni cilut liangko si dam vek nangji siksidul dia julke tapusondo after sunrise lapen before sunset laka siksidul dia fanaso ke nang so da ke thidung sidame kang thilang so son incident bangke aju bajiner cap apor se hada incident to koklo fasila hai ke lali tum siksidul chipang tangan the ajok lu pule pudam desita pechap Tenta khat hawar sokati kia jo Oil India Asian Company tumpen patir piponsi jangchu kiri jo pada patihor nut anpin lasibangso office lake hojai sido lasibangso petrol kerosene diesel tong kelong pone alang li tumpen puthek thelang lasi arni siang bong sai ke klema tumbang pharo sose amuluk do bonta jangchu ne petrol ni puthek thelang lasi tenta khat hawar tum nonamat ke mahu prong sidolang jongsi nili tum hawar alongsi jangchu kerosene jongsi ke do vek polote nili tum Longle hem phua tuma phan tangka lak phokep nang pinang jiputa rada tumpen chuning ripon padu Samilang sopen Mizoram Hanse 365 News India Piniar koi ni phaing koi rapor ni por phai ke bada bapor Hanjanglangso Press Club thiek pen HPC Ingdeng sirkep ke chok Mate 9 Foundation di katalon karcho amaya long mai charipon HPC me phukleng dun terang ahin pensi me charipon lapen meilam thipi ke jaipon HPC kongchun bangjot nusing be ahin pensi jaipon lapen pini ingdeng sirke bangdeng HPC Foundation di karcho amaya long HPC humpe da hemalong pherangkia cyclem rabrap kam klem rabrap dam rabrap akorte mate ajir po tumpen chetongsi HPC koson pen sikapaching thur pon thekjimal lapen HPC along cyclem rabrap pherangke do anatum Sai kam ke claim ke mesen pon thek jia phan chingwai ching sai pon sikar jo mai ing samjin pen pachut pon bor pothar pen jotnu sing be 365 News India Nilip constituency sanglang ke hadalong Richomili Baptist Church Youth Department pen patir piponsi food fest peman pon pini bangso food fest ki binang kok lake non ke wangji thangthang ni phai flip and troxy arni Richomili Baptist Church Youth Department pen youth camp kapaman ponjia phan halasor ni aphan jasemet kedam tang ningkan surihini reng koya ningkan hot det piarlo abur nangkele rock pen
sonsi akisung lapen kaduri dokok ajok dihina nat kasiksak dokok. Lasi pini food festa inut pen sikap harui si dengpon nangkok lupusi perang kethek nu thanpon. Pini bang so mai long mai pu helari tiso pen Japon linsi chunbang PG neng TP dihin rimbang malin propi lapen richo mili pastor joining ti dikon relief killing lapen. Klem rapet atum cerap cito dunsi pini bang so mai mesen pen pachunpon. Nilipen Mosesterone 365 News India. Labangso food fest kibi bang kela hello. Pini nilitum richumeli Baptisters aro ateke riso kerjang amai tum atekela non nangkele ji thang tarik pripen tarik troksian ateke youth game of harman apan tangka sabo akadure doko posila nilitum labangso youth game kapimanje phan posi labangso food fest bilo lapen kela bangso dem nitum mesen sanglangkhat aklamalong dak picnic spot long sini tum dipon lo. Pini abirta kalapuan sekang ton iglo ajo kemi kardong.